¿Puedes oírme? Hey, soy yo. Bueno, ¿sabes cómo he estado como practicando piano y así? No soy nada buena en eso aún, como nada. Pero te escribí una canción y estaba esperando poder enseñártela porque trabajé como mucho. Y ya. Cada día imagino un futuro donde estoy junto a ti. Con mi mano escribiré poemas que me lleven junto a ti. La tinta fluye hasta hacer un charco. Solo escribe tu camino hacia su amor. Pero en un mundo lleno de opciones, ¿qué ha de pagar para un día especial? ¿Qué ha de pasar para mí? Día especial. Encontré algo divertido que hacer en esta tarde. Contigo, estando aquí todo será genial, lo sé. Si no puedo leer mis sentimientos, sin palabras con mi sonrisa hablaré. Y si este mundo no me da un final, me esforzaré y así todo tomaré. Escribe amargura para quien amó. Es amor, si te tomo, es amor, si te dejo ir. La tinta fluye hasta hacer un charco. ¿Cómo puedo escribir la realidad? Si no puedo escuchar tus latidos, ¿qué es el amor? Hay en tu realidad y en tu realidad. Si no sé cómo amarte, te dejo ir.今ここでお前が欲しい。やだ、そこ。アスカ、もう硬くなってる。だって、ケイがあんなキスするから。意地を張るな。お前も欲しいだろ。ケイ。ダメ。舐めちゃ。いつもみたいに素直に感じろ。だってこんなところじゃ。でもどんどん溢れてくる。バカ。先のとこそんな強く吸った。いや。嫌なのか。じゃあやめる。ここ舐めて欲しそうに震えてるぞ。やだ、やめないで。わかった。気持ちいいか。
持ちいい。後ろもしてやる。指かき回さない。なんすか。ダメ。いや、もう離して。ダン先輩。brain with your heart. You take things so hard and then you fall apart. You try to explain, but before you can start, those crybaby tears come out of the dark. Someone's turning the hand